Hello vibes, I'm Dr. Lamso Goani Kokboro ST YouTube channel achon tabo kinalanya BEd first semester Kokboro major paper 1 to money question di answer. Orang ini naro video na paita chara ade te kaham ke nai peking like channel subscribe clear bedi. Jom tabo orang nalanya sini main topic ungka luku rusamong te koktang ojaga ne chung question di answer kari nalanya chung tabo mana ni. Jaduni tamo. Kok firman tongo jaduni engkha kok borok luku resam mongno jaduni hinjago. Dui number question tongo nari jaduni resam mongo tamo khobjang mongsi de. Kok firman tongo tang puroni resam mong tangai cha mani resam mong ngai chukanong kai noi resam mong hada hukumoni raida rugoi resam mong. Te 5 number option tong ane 5 number option tong mai hook ni tang ba batai lai resamong cela sikla bai buri sikli ni bisingo sasmai furo resamong hamjagoi resab laimang akorok ngai ta bakai sini 2 number question ba kata ke 3 number tonggo Tripura hastibo salbusuk romoi goria te palaijak golia ter palaijak bo jorawo goria mutai puila bazar rikha ni saudo bazar rikha nge kok firong to ne de salchini romoi nge awni je ta buksago je bo jorawo goria mutai puila bazari khan cheka buisu jarawo tau ge sini tau tongo ma sada ma question mamita tamo pokpirong mamita angka songduk dofani borok rok hukni mai ketal samani raida tamono rugoi mamita mutai palaijak mamita mai borok manthok Kokfirong tongo mai ketal samano rugoi hingga mamita mai boro man ini sehingga hugo entah pakai namro tongo mamita mutai puro bo mutai no suai te mayam nok tamano hinjak hingga kokfirong tongo Sri Jondus bai Sri Jondono sungai suai jago taba kete mayam nok tamono hiningke mai toni mani nok no hino taba ke chide sanna mane question tongo mamita terno palaina bagai bupuro achai engkai batijak te sukundrai bai mukundrai no tamo bai mutai rijak tabo kokirong tongo oroni je point 1 ni question ni answer angka salcha sekang hinggai sarik phango je osaina dimani hingke tabo ke bosao je sukundrai mukundrai no tamo bai pojar hingke toksa bai pojar ho tabo ke 8 number tongo bo talo hukni mai tisalai mamita terbo talo palaijak kok firmong tongo badro asin maso ge tabu khe mamita te botal mamita terbo tala palaijak ke asin katigo tabu khe sini 9 number ni question tongo 9 number angka loko kok grubai tamo orne kok firmong na dia orne kok firmong tongo o hayungo jesa bosongni hano loko kok grubai tongo loko kok grubai engkha loko bosongni kaisa nangkuk mani sinimung go loko bosongni hoda hukumu hoda raida abotui rok naijagoi tongo loko kok grubai ni bisingtui khibioi kabujak sekang jorani hoda hukumu hoda raida eba tongmung chamung
Kanmung chumung kamung chumung takmung lobmung abo tui rok sahoroi mano abono hino lupo pogrubai. Tabake 10 number tongo waing khili tamono hin ba tamo kok phirmung tongo waing khilimung ungkha cherai rokno muthumani te cherai rok kawoi tongphuro kabui sido kabui tongphuro mokhe kapano hingke tabake mutha kapmano kapano muthakna bagui waingo waing khlai oi resaboi khilioi mokholoi muthujak mani kaisa thai. Tabake chini 11 number tongo moniya toksa moina toksa do abokhe moniya toksa isa moina toksa bo moina toksa koktangno sinai sabo longthrai jambuban koktangno sinai sabo ane kokphirmung tongone de 11 number ni kokphirmung kha je moniya toksa koktangno sinai sabo hingke Utpol Deborma hingke je longthrai jambuban koktangno sinai sabo hingke Binoy Deborma. Tabake chini 12 number tongo kadeng kadong koktangno sinai sabo te bo bisio o koktangno karijak ni songo tabake kokphirmung tongo Sabita Deborma 2008 bisio. Take chini 13 number tongo chokleng kleng koktangno sinai sabo bo bisio o koktang karijak ni songo orni kokphirmung kha Sabita Deborma. Hingke tini video asumno next part tubi phine taibo noro video no paithya jarane di se pathya jarane bani o sajak like channel subscribe khlai dibai di hambai jotona.